Le 13 Zilyet 2018, gouvernman ti pran en desizyon pour set up District Council. Eski i annan son rol dan lasosyete? Ozordi, tanto dan Tet a Tet, nou pou koz avek Michel Roucou, ki pou eksplik nou en pe, e li konman Chairman District Council Santral 2, ki zot rol, ki zot fer e ki zot in achieve. Michel Roucou, bonswar e byenveni pour partisip avek nou dan Tet a Tet. Mersi. Kisisa District Council e ki zot rol e ou konman Chairman ki ou fer? Well, District Council li menm li, i sa latet ki ed distrik, bann distrik dan rezyon. An term parey, lo kote nou rezyon, nou annan Mont Fleuri, Les Mamelles, Roche Caiman, apre Plaisance, kot nou anmenn tou le kat distrik ansanm pour pran bann desizyon lo kote distrik li menm li, lo kote rezyon. Kot nou kapab gete ki mannyer nou kapab amelyor lavi nou bann zabitan dan nou rezyon, e osi pour lyez ek bann lezot departman, bann minister e gouvernman li menm li, pour nou kapab gete ki mannyer rod bann solisyon pour sort out en pti pe bann issues. Eski zot pa pe pran rol DA? Non, non, nou pa pe pran rol DA. Ki diferans i annan ant ou rol avek rol DA, oubyen zot tou le de travay ansanm? Well, annefe, Regional Council avek DA, nou travay ansanm. Akoz nou dir nou travay ansanm? Bann DA, i annan bann desizyon ki petet lo zot nivo zot pa kapab li menm li pran, zot anmenn li lo Regional Council, lo nou komite, kot nou, nou anmennen ansanm, nou asize, nou diskite e nou pran bann desizyon. Ben, eski Regional Council i apolitik oubyen i en zouti politik pour prepar prosen kandida pour eleksyon? Non, mon pa pou dir i en zouti politik. Mwan, mon pou dir ki nou pe donn sa responsabilite nou bann zabitan dan distrik pour zot take ownership. Ler nou pe dir take ownership, savedir zot partisip dan lavi zot distrik. Ki mannyer zot kapab anmenn bann lide lo nivo, lo ki sorti, akoz nou bezwen mazinen pour dir sa bann dimoun toultan zot ki reste dan sa distrik. E zot osi zot annan bann lide ki zot anvi anmennen lo nivo gouvernman pour zot kapab share pour devlopman zot distrik. Me ki mannyer ou fer sa? Well, annefe, parey ou konnen pour dir se ki nou, nou osi nou sorti dan sa bann distrik ki tonm dan sa rezyon. Nou la dan distrik, nou ne la, nou grandi la, e nou war nou osi kot nou anvi partisip. Partisip dan bann desizyon ki ganny pran dan distrik. E ki mannyer nou kapab fer li? Parey nou ozordi ler nou'n vin lo sa komite rezyonal, nou'n anmenn bann lide ki nou, nou menm nou, lo kote council, nou war ki devret mars pour ed nou distrik. En legzanp, se ki parey nou war pour dir la akote Butcher's Grill, i annan en bazar ki'n ganny formen par diferan bann endividi ki vin, zot enstal zot la, ki tir presyon dan lavil. Ek sa redevlopman semen ki annan dan nou rezyon, ki SLTA pe fer, nou, nou dir why not? Annou gete ki SLTA pe vin avek, ki nou kapab fer antre sa bazar la, ki demen ler sa proze pe ganny materyalize, nou konnen pour dir sa bazar i ankor la ki pe marse, akoz i annan plizyer vizit, plizyer diskisyon ki'n ganny pran, ki'n ganny fer, pour nou kapab rode ki mannyer nou kapab upgrade li, e demen bann zabitan i a dir, be ok, sa ki nou ti anvi war dan nou rezyon. So, eski ou pe dir nou pour dir depi ler ki zot in formen, zot in fer en diferans ziska prezan dan zot, dan rezyon Santral 2? Donn mwan serten legzanp. Well, legzanp ki nou annan se ki ou kapab dir i annan bann diskisyon ki'n konmanse, parey i annan sa redevlopman semen Bois de Rose, ki la ansanm avek SLTA, parey ou pou war CEO in prononse lo la, se ki nou pe demande kot i annan bann overhead bridge ki pou ganny fer, ki pou fasilit bann zabitan, ki pou sorti Mont Fleuri, ki pou al Bois de Rose, ki swa ki pou servi sa semen pou al lo por, ouswa bann dimoun ki travay dan sa rezyon la. Akoz ki nou'n war, i annan plizyer aksidan ki'n ganny arive. Tou dernyerman, i annan en msye ki sorti dan sanmenm sa rezyon ti ganny tape, ti pres pour perdi son lavi. Ek sa fasilite la, i pou ede. I pou ede, e zis pour mwan fer ou konnen pour dir se ki annan lezot proze ankor ki pe vini parey, annan sa proze lo kote opposite Court Guard la. Kot ti annan en biznes la, en lekol ki ti pe ed bann zenn. La osi tou nou anvi anmenn sa la, kot nou pou kree en fasilite ki pou ed bann biznes dan nou rezyon. Parey nou konnen pour dir i annan en madanm ki annan son biznes kot i design, i dekore. Nou anvi anmenn li, i en zabitan Roche Caiman li. Nou anvi anmenn li la, kot li osi tou i pe rod en landrwa pour li kapab promot son biznes. E osi, nou anvi anmenn en barber shop dan nou rezyon. E nou annan en zenn ki anvi ouver en gym, parey ou konnen konmela Minister Lasante pe koz ki tou an bonn sante. Sa osi tou, nou anvi anmenn li la dan nou rezyon ki pou ed nou bann zabitan. Be, Michel, ki mannyer ki zot, konman zot in vini pandan sa de trwa mwan, zot in war tou sa mankman ki annan dan bann distrik ki zot pe esey rezoud, me ki DA, pandan tou sa letan ki in la, in fail pour rekonnet sa bezwen. Akoz? Mon pa pou dir DA in fail. Petet avan ki mon vin lo sa komite rezyon, mon ti pou war li dan en lot fason. Be pourvi ki mon'n asize ek bann DA, mon'n war kote ki bon nou kapab amelyore, bann DA i eseye zot mye. Mon a dir ou en legzanp, Msye Duffy. Si en konparezon demen, en DA i dir avek, zis en legzanp, dir ek SLTA, mon anvi met en zebra crossing la. Be si SLTA pa war pour dir i merite met sa zebra crossing, i pa pou mete. E koumsa en pti pe keksoz i marse. Se ki nou bezwen anmenn bann lazans pour vin dan nou rezyon. Nou bezwen anmenn zot, ki zot kapab travay pli pre ek distrik. Akoz ki mannyer zot pe war keksoz petet lo nivo distrik, zot pa pou war parey. Akoz sanmenm sa ki ozordi nou war pour dir i annan bann meeting, konsiltasyon ki ganny fer ek zabitan. I malere pour war ozordi pour dir pa laplipar zabitan, pa tou zabitan ki vini pour partisipe. Petet, mon pa pou donn zot tor. Mon pou donn zot rezon akoz toultan zot war zot vini, zot met sa bann pwen, me napa aksyon. E nou, nou anvi lo kote rezyon war aksyon. Sanmenm sa ki nou pe fer, rezyon, nou zwenn apre ler travay, kot la nou diskit sa bann pwen, e nou, nou anvi war aksyon. E aksyon ki nou le war se ki, parey nou anvi zwenn avek Minister pour Later, Transpor ek Lakaz. Se ki pour zot vin dan nou rezyon, apre ki nou'n zwenn avek enn de zabitan, sirtou mwan menm mwan, nou anvi zot vin eksplik sistenm pwen mannyer i marse. Akoz bokou zabitan pa tro konnen ki mannyer i marse. Akoz zot war zot bite si demen i arive, zot ganny zot let, kot zot i dir zot pa kalifye pour zot ganny en bout later, akoz zot pwen pa ase. Sa i en pti pe, e mon pa pou dir DA in fail. Petet, mon pa pou dir DA i parfe. Selman i sey son mye li tousel, e avek rezyonal ki la, i pou ed zot pour zot kapab fer sa louvraz en pti pe pli byen. Wi, be pour reprann sa ki ou'n dir pli boner, ou dir pa bokou dimoun ki vini akoz zot perdi, petet zot napa konfyans. Eski lefe ki tro bokou promes in ganny fer dan lepase ki pa'n ganny garde, eski zot osi zot pa pe vini, oubyen ki garanti ozordi ou donn lepep ki pe, I mean, ki pe get ou, ki garanti ki zot osi, konman en council, zot pa pou zis vin fer bann promes avan prosen eleksyon e apre napa nanryen ki ganny fer? Mon pa pou dir promes, mwan. I bann keksoz ki ou kapab dir, parey nou bann dimoun ki, ler ou konnen lo konsey, nou sorti, sakenn i sorti dan diferan distrik. Kot sakenn i bann keksoz ki nou, nou'n tande, ek bann zabitan zot menm zot ki'n met devan. War, nou pe fer sir pour dir i enplimante, i ganny enplimante. Sanmenm sa ki nou pe anmenn diferan lazans. E osi ou bezwen note, Msye Bonte, pour dir nou napa en bidze nou. Nou pe al kot bann biznes dan nou rezyon, pour zot anmenn zot, pour zot partisipe dan rezyon. E mon ava tir sa pour avek enn de. War, kot ankor lo la, nou kapab tir sa pour avek, ou kapab dir avek SLTA, ki vini, ki pe antre an partner ek nou, avek planning, pour nou kapab fer sir pour dir sa bann plan, i demen i vin vivan, i pa zis bann promes, parey ou'n dir, i pa zis bann keksoz ki nou vini, nou met devan dimoun, konmsi ki nou pe vin promet zot serten keksoz. Nou anvi bann keksoz ki nou war i marse, ki demen benefisye nou kominote, nou rezyon, tou nou bann zabitan. Eski letan zot desid zot plan, zot plan d'aksyon, zot bann proze, zot annan bann time frame ki zot set kot, ki ler dimoun a war pour dir la, la vre sa bann boug in gard sa ki zot in dir nou, prezan la, zot ava anvi pran ownership e krwar dan zot. Eski zot annan time frame? Well, actually, nou annan en time frame. Nou annan en time frame akoz, parey ou konnen tou keksoz avan ou bezwen konsilte. Pourvi ki nou lo kote rezyon, nou napa en bidze. Nou bezwen ale avan ki nou enplimant sa bann plan, fer sir pour dir gouvernman i ladan, e osi parey nou'n anmenn SLTA ek planning lo sa proze bazar, nou bezwen fer sir lo kote bann private business, zot osi zot on board pour fer sir parey la. Sa kot nou pe al pran opposite kot courtyard la. I annan en arkitek ki pe travay lo sa proze. E once ki fini, nou pou met sa devan Planning, pour fer sir pour dir sa, nou kapab anmennen devan en businessman ki pou ede ansanm ek gouvernman. Gouvernman pou bezwen zwe son rol akoz i pou benefisye tou dimoun dan kominote, kot kapab antre la, fer sir pour dir sa proze i fer sir i ganny arive. Nou, nou anvi nou. Nou anvi ki sa bann proze i ganny materyalize. Nou anvi ki sa bann proze demen, bann zabitan dan nou rezyon i benefisye ek sa bann proze. E parey sa, ankor ki mon kapab dir ou, nou'n zwenn ek plizyer bann dimoun dan kominote, parey nou'n zwenn ek Ners Anse Saz. I met dan nou latansyon pour dir klinik Les Mamelles, zot anvi agrandi en pti bout ki pou benefisye nou kominote, nou rezyon. I pa zis benefisye nou rezyon, i benefisye ziska Cascade, pli lwen ankor si i kapab ariv Anse aux Pins. Wa, ankor la nou anmenn ankor bann lazans on board, gouvernman, prive on board pour ede pour kapab fer sa vin vre. Me ki kantite lenfliyans ou lotorite zot annan, ki swa lo gouvernman, ki swa lo bann lezot lorganizasyon ki zot bezwen travay avek? Eski zot ganny sa respe ki zot bezwen? Eski sa bann dimoun i konpran ki zot pe fer? E eski sa bann dimoun i pare pour kolabor avek zot dan zot bann demars pour fer distrik vin meyer? Msye Dofe, ou konnen, mon pou dir ou, pou dir i pa fasil. Akoz i pa fasil? I en keksoz ki nouvo. E ou, si ou annan sa lentere konman en komite, ou anvi fer, ou anvi war sa keksoz i bouze, si ou pa bouze, personn pa pou bouze ek ou. E nou, nou bezwen fer sir pour dir lezot lazans i on board, parey en konparezon. I annan minister ki pa ankor abitye avek Regional Council. I annan serten kestyon ki ou anvi demande lo kote rezyon ki pa fasil pour gannyen. I annan serten departman ki ou demande, ou anvi zwenn ek zot pour sey rod en fason pour ou osi, konman en nouvo lo sa nivo, pour kapab konnen ki mannyer serten keksoz i mars. I pran letan. I pran letan, ek letan apre nou war zot vini, zot antre. Wa, e nou, konman konsil, nou determinen pour, lo kote rezyon, nou war nou rezyon kot i pe bouze. En rezyon kot demen, ler nou fini, sa enn ki antre, i deza en konmansman. Be eski ou pou dir la, a ler aktyel, pou dir, depi ki konsil in formen, keksoz pe amelyore, dousman, dousman, me selman zot pe achieve zot bann target ek zot bann lobzektif? Definitivman. E malerezman ki pa toultan ki nou vin lo medya pour nou dir ki nou pe fer, selman nou an mouvman, nou pe fer li. Be dir mwan keksoz, lefe ki sa konsil i ganny konpoze avek diferan dimoun ki sorti dan en diferan parti e diferan konpetans, eski sa i en atou pour zot oubyen i met zot retar? Non, non, nou still reste Seselwa, malgreman ki ozordi sakenn i annan son larelizyon, i annan son politik ki li siporte. Nou still reste Seselwa, nou travay konman en tim. Annefe, mon pou garanti ou pour dir lo nivo konsil, ou pa pou tande politik. Tou dimoun i vini akoz nou anvi achieve en keksoz. E koumsa ki Seselwa i devret pe travay ansanm. Be ou santi pour dir konsil pe anmenn dimoun ansanm. Me selman persepsyon ler konsil ti ganny formen, se ki i ti merit ganny elekte e non pa selekte. Eski la ozordi, apre tou sa letan, ou konvenki pour dir i en bon linisyativ pour apwent dimoun olye antre dan eleksyon? Definitivman. Akoz? Mon pou dir ou, mon krwar en bon linisyativ pour apwent. Akoz, ki arive, Msye Dofe? Si ou ti pou fer eleksyon pour apwent ou bann manm pour vin debout, sa bann dimoun, zot pa ti pou konnen pour ki zot ti pou al. Pourkwa mon pe al elekte en dimoun? Wa? E la avek letan ki pe vini, konsil ki la, bann zabitan pou konnen akoz ki mon vin elekte tel dimoun pour vin reprezant mwan, pour anmenn bann konsern dan kominote la. Wa? Sanmenm sa ki nou pran sa lapros, se ki mont dan bann kanton, fer bann meeting, bann pti meeting ek bann zabitan. En legzanp, i annan semen Roson, i baliz de distrik, Mont Fleuri ek Plaisance. Nou, nou anvi ki semen Roson i ganny fer, ki fasilit bann zabitan ki reste dan sa rezyon, i pa zis zabitan Mont Fleuri, i zabitan toulede, ki nou pe menm propoze ki pou annan en semen ki bann zabitan pe demande, ki petet i pa pou ariv direkteman Belvédère, me selman i pou ede. I pou ede bann dimoun ki reste dan sa pti bout ki pou tonm Belvédère. Me Michel, en keksoz mon ti a kontan konnen, se ki, par egzanp, ou Ou dan distrik Beau Fleuri. Yes. Lezot i sorti dan diferan distrik. Definitivman. Sakenn i vini, i vin avek son azanda pour son distrik. Wi. Ki mannyer zot deside lekel ki priyorite, lekel ki nou pou atak avan, oubyen ki fason ki zot travay pour ki alafen tou distrik pou benefisye atraver sa council, me non pa zis serten kot bann i annan pli gro lavwa oubyen zot lavwa i tann pli lwen? Annefe, Msye Dofe, nou manda se desid lo bann keksoz ki annan pour fer ek rezyon li menm li. E ler nou pe koz rezyon, an term, parey ou konnen pour dir, dan bomaten Mont Fleuri, pour sorti Plaisance, ouswa Les Mamelles, ouswa Roche Caiman, pour al anvil, konmela i en pti pe problenm, sirtou dan bann letan lekol. La i bann lide ki nou pe sey anmenn ansanm. Akoz i tonm kat distrik ansanm. OK? Nou parey lezot rezyon, parey Santral 1, i osi tou, i pe esey rod en fason pour sort out sa problenm trafik, i bann lide ki pe sey ganny anmenn ansanm pour gete ki mannyer nou kapab amelyor fasilite, akoz trafik bloke i ede pour fer dimoun ariv tar travay. Wa, i sa bann lide. I fasil pour anmennen, akoz mon pou dir ou se ki nou tou nou asize, nou konsilte kanmarad ler nou lo sa latab. E ou bezwen note pour dir bann DA osi tou i lo la. E zot ki la dan distrik pour tou sa letan, e ki annan sa letan la ki zwenn bann zabitan, zot anmenn bann serten issue ki annan pour fer avek tou le kat distrik. Me selman lefe ki mon garanti pour dir tou sa bann regional council, zot tou, zot fer fas atraver preski avek menm problenm. Wi, menm problenm. Menm problenm. Menm problenm. Me eski i ariv en moman kot zot tou, tou regional council, ki swa son chairperson, ki swa sa komite an antye, zot asize, zot zwenn pour get en kou globalman sitiasyon sa pei olye sak rezyon? Well, wi. Ki mannyer mon kapab dir ou sa? Nou pe pran style ansanm ek lezot rezyon kot nou dir nou pou travay an partnership, parey i annan sa issue ki mon'n nonmen boner, i en keksoz ki pou benefisye lavil. Nou, parey zot in war o konmansman, Santral 1 in konmanse lo kote lavil. Nou osi lo kote Santral 2, nou baliz avek lavil, nou zwenn ek mer lavil, pour nou gete kote ki nou kapab antre, i en keksoz nasyonal. Akoz ler ou pe gete nou lavil i enportan, i menm landrwa kot i leker nou pei, ou kapab dir, parey tou dimoun i dir. Ansanm avek Santral 1, nou pou zwenn ansanm pour zot partaz en pti pe zot leksperyans, akoz zot ki'n konmans avan, kot nou aprezan lo kote Santral 2, nou kapab vin donn zot sa sipor, e osi nou kapab partaze. So, ki ou pe dir nou alor, se zot councils i network avek diferan council. Wi. Me eski ler zot war en problenm komen ki pe afekte Sesel an antye, pa zis ou rezyon, eski zot anmenn sa konman en lafors komen devan gouvernman, oubyen sakenn i ale, i dir mon bezwen semen la, lot i dir mon bezwen, mon annan problenm trafik, me zot fer li ansanm, konman en body ki... I en keksoz ki'n ganny diskite, e parey ou konnen nou, nou nouvo dan sa field, e i en keksoz ki nou, nou pou anmenn devan, e i annan keksoz ki mon war pour dir lezot mon bann vwazen in anmennen ki gouvernman in reakte lo la. E mon mazinen i en bon ide ki ler tou bann rezyon pou zwenn ansanm, akoz parey mon dir ou, nou, nou nouvo. E nou bann premye dimoun ki pran sa labar, e once ki nou pou zwenn ansanm. Nou'n deza zwenn, nou'n zwenn ek minister, e avek minis ki responsab pour local government. Nou'n met li serten pwen devan. War ki bann problenm ki annan. E nou war pour dir, ek letan i pou amelyore. Pa tou keksoz ki lo kote nasyonal ki nou pou anmennen, ki nou ekspekte pou sort out deswit. Selman ek letan, nou konnen i pou aranze. Me selman, Michel, en kestyon, eski council i annan sa pouvwar pour li donn direktiv, mon pa konnen mwan, lefe ki zot travay avek local government, zot tonm anba local government, eski zot annan sa pouvwar pour donn direktiv, oubyen tou keksoz ki zot fer, zot fer li atraver konsiltasyon? Well, nou bezwen konsilte. Nou bezwen konsilte avek Minister Local Government pour fer sir pour dir okenn desizyon ki pou ganny pran, i lo nivo nasyonal, ouswa i pou benefisye sa rezyon li menm li. I annan sa pouvwar li, akoz i council, ou vin district authority, ou vin parey sa board pour distrik. Kot i annan serten desizyon ki ganny anmennen anler, ki aprezan, sa bann pwen ganny anmennen devan PS ouswa devan minis, pour fer sir pour dir i annan serten keksoz ki pa pe marse, ki nou ti a voudre war amelyore lo kote nou rezyon swa nasyonal li menm. Eski zot reazir lo la? Definitivman, i annan ki reazir deswit, i annan ki pran letan, swa nou menm souvandfwa. Parey mon'n dir ou lo konmansman, i annan minister ki ankor dousman, dousman pe esey adapte avek Regional Council, konmsi pour gete, akoz avan ti napa sa, ou kapab dir sa board li menm, sa board ki pou met sa presyon lo sa minister. Nou, nou pa pe vin fer louvraz Lasanble, nou. Nou, nou anvi vin pran lentere nou bann zabitan dan nou rezyon. Be selman en keksoz ki mon ti a kontan petet ou fer kler pour bann dimoun ki pe ekout nou tanto. Zot meeting i ganny fer apre ler. Yes. Zot ganny en saler. Zot ganny en allowance. Allowance. Eski napa en konfli lentere? Akoz keler zot fer louvraz council? Zot pa servi letan gouvernman ki pe pey zot pour fer louvraz gouvernman, pour fer louvraz council? Non, Mister Dofe. Ki mannyer i marse, se ki apre ler, nou annan nou letan ki nou zwenn dan nou meeting. I annan letan ki nou zwenn ek bann DA, e osi nou annan letan ki zis bann council ki zwenn. Nou annan bann vizit ki nou fer, ouswa i annan bann minister ki nou zwenn. E parey mon dir, i annan bann biznes ki nou bezwen zwenn avek. Wi, i pa dan letan gouvernman li. Wi. So, tou zot travay i ganny fer an, akoz sa en pwen ki ti leve pour dir pou annan konfli lentere, kot dimoun pou servi letan gouvernman pour... I bon note ki nou annan en office manager, en office manager. Ah, zot annan, zot annan. Li ki fer tou bann kontak. Ki son rol li? Son rol se ki en office manager, se ki fer sir pour dir tou keksoz i la, bann meeting i ganny set, bann minister ki pou zwenn avek i la, e i fer sir ki i la ek bann DA pour kapab ede. E li, li menm li, pa toultan ki nou zwenn ek bann DA, li i kapab anmenn sa ki nou annan, parey mon dir, annan bann meeting ki zis bann council i zwenn. Be, Michel, eski politik i enfliyans zot desizyon? Eski MNA i dominen oubyen enfliyans desizyon council? Non. Non. Ki rol MNA anver council? MNA napa okenn rol lo council li. MNA i kapab vin attend meeting council, selman i pa oblize pour li vin attend. I kapab vin attend akoz se ki la i sa platform pour li konn keksoz ki pe pase dan son rezyon. Kot ler nou pe diskit ek bann DA. I kapab vini, i osi vin ekoute. I pa anpes li pour li partaz serten, ou kapab dir, son serten pwennvi. Selman, the final say is the council li menm li. Be eski lefe ki'n partaz son views, e i annan lanmwatye ki sorti dan enn, lanmwatye ki sorti dan lot, sa i pa enfliyans bann manm council letan zot pran zot desizyon? Non, i pa enfliyanse. Fransman, mon pou dir ou, akoz ler ou pe gete nou, nou'n vin ek nou nide konman, nou pa bann politisyen nou. Nou, nou'n vin avek nou bann nide sorti kot bann zabitan nou'n anmennen la. E i annan nide, i annan serten pwen ki ler nou anmennen, ki nou lo kote council, ki si nou war pour dir nou pa kapab deal avek, nou pa kapab fer nanryen, swa nou pe anmenn serten landrwa pa pe ganny ekoute, la nou kapab anvoy dan zot court, e zot lo zot nivo zot kapab al deal. An, konmsi zot servi, I mean, MNA osi, i enn bann zouti ki zot servi pour kapab anmenn zot bann pwen en pe pli lwen. Akoz sa MNA li, in ganny elekte la dan sa distrik li. E ler ou pou gete ek letan, council, li ler pou'n fini byen etabli, li ki pou annan bann rol kle dan distrik. E sa MNA li i pou for dan Lasanble. E council li pou sa fason pour bann MNA konn bann issues osi ki pe pase dan son distrik osi. Kot li si council i war pour dir i annan serten keksoz ki pa lo son nivo, selman pe ganny port dan latansyon, i kapab anvoy sa, ki MNA li al anmenn sa pli o kot sa minister. Me selman, Michel, ler mon gete, par egzanp, mon pran legzanp ou seksyon ki ou ansarz, se ki ler mon war bann vizit ki ganny fer, mon war zis serten MNA from serten parti politik e lezot. Eski tou MNA i enterese dan louvraz council? Zot enterese akoz zot anvi konnen ki pe pase lo zot rezyon. Wi, be serten pa la letan zot fer vizit, i annan zis serten. Wi, be selman parey mon pe dir ou, Msye Dofe, zot pa oblize vini. Zot pa oblize vini, akoz sa i louvraz council. Me selman nou toudmenm, nou pa kit zot an deor, i annan serten keksoz ki nou pou envit zot, petet i annan ki ler nou pou envit zot pa, zot dan sa moman letan ki council pe fer son vizit, i annan lezot keksoz ki pe fer. Me selman nou toudmenm, i annan serten vizit ki nou pa pou envit MNA. I annan vizit ki nou pou fer petet, nou pou envit serten DA, pa tou DA ki pou vini. Koumsa, wi. Me selman, konmsi ou pa war li petet i pa pe ed zot travay ki, si tou dimoun ti la, letan i annan bann vizit, letan zot kapab attend bann meeting, zot attend kot vreman i konnen ki pe pase dan council. Nou ti a voudre. Parey ou konnen council, nou zwenn apre ler nou. E apre ler pa toultan ki nou pou ganny mazorite dimoun. Souvandfwa pou war four council avek DA, e parey ou konnen pour dir konmela, Lasanble i sitan ziska tar, e pa toultan ki nou pou ganny latansyon bann MNA pour vin tou vizit. Eski ou krwar pour dir council pe zwe en rol, mon retourn ankor, sorry, pe zwe en rol politik oubyen en rol konplemanter pour ed sa gouvernman, e zot pe travay non pa pour en benefis politik, me zot pe travay pour Sesel? Nou, nou pe travay, mon pou dir, nou pe travay pour Sesel, pour benefisye tou dimoun, e pa ni pour politik, e petet pour ed gouvernman, pour upgrade en pti pe, revwar, e ekout bann zabitan zot menm zot ki zot annan pour zot dir. Akoz, mon a dir ou, Mister D'Urfé, nou'n ariv en pwen kot mon pa krwar nou devret pe asiz dan lasal pour nou fer meeting. Meeting i enportan nou fer. Me selman what about si nou mont dan sa kanton li menm li, nou fer meeting ek sa bann dimoun. Kot zour sa madanm laba i dir sa msye, mon ti a voudre annan en semen la. Mon laz pe monte. Annan bokou bann dimoun ki laz in monte, bann dimoun ki ti aktif, bann travayer. E zot pa pe war ki zot kapab mouvmante akoz semen. War, sirtou dan nou rezyon. Annan bokou problenm semen kot bokou zabitan konmela i annan transpor, i annan fasilite transpor. Ti a voudre ki transpor i ariv devan son laport. War, e ler ou pe gete, se ki nou, nou anvi ki bann zabitan zot menm zot take ownership zot distrik. Ede pour fer Sesel vin pli meyer. Mon dernyen kestyon, ki ou ti a swete vwar council i vini a lavenir, e ki garanti ki ou pou donn bann dimoun ki pe get ou tanto ki sa ki council pe fer, mon repet ankor, i pa bann fo promes, me se bann promes ki zot pou delivre? Ou konnen, Mister D'Urfé, mwan mon en boug toultan, mon kontan ler i annan demokrasi. Mon kontan koze, ler ou eksprim, ou kapab eksprim sa ki mwan mon santi. En? E mwan mon krwar tou dimoun ozordi kot Sesel in arive, zot anvi eksprimen, zot anvi partaze. Annan bokou dimoun la deor la ater, ki annan bokou nide ki zot ti a voudre ozordi war pe ed rezyon, swa pe ed zot distrik, ouswa pe ed zot kominote. E nou bann ki la, annou, in ler pour nou aret ankoler ler en dimoun i kritik nou. Annou pran li konman en keksoz pozitiv. E mwan mon ti a swete, council, regional council, i en bon keksoz li. Akoz i pe ed zabitan antre dan bann desizyon. Mwan mon ti a swete war council, demen, i vini, i ganny sa manda vreman ki li i annan, e mon ti a voudre war bann zabitan pe partisipe. Parey mon pou dir, Msye D'Urfé, mon ti a voudre demen war en eleksyon akoz la, nou, bann zabitan, mon mazinen ki letan pe konpran ki mannyer council pou marse. War, akoz nou konnen, la, is the time konmsi kot nou pou annan en eleksyon pour fer council. Akoz bann zabitan i konnen, zot pou konnen, nou pou annan dimoun ki eksperyanse dan sa field. E mwan, bann keksoz ki mon ti a voudre war, se ki gouvernman enkli bann zabitan dan bann desizyon ki ganny pran plis. Parey demen, mon a dir ou en legzanp, si demen vreman en kominote i dir, OK, mon ti a voudre war en semen i mont la. Konmela nou annan bokou problenm wayleave ki annan. Nou bezwen antre dan bann diskisyon ek bann zabitan e fer zot partisipe, pa akoz ki demen mon demann en semen, mon vini mon war en semen in ganny fer. Nou bezwen enkli bann zabitan, fer zot take ownership. Si nou, nou anvi pour dir demen, pei li menm li, zabitan i take ownership zot distrik, nou bezwen konmans la. Michel Roucou, mersi bokou pour partisip avek nou. Vwala, eski District Council pou kapab delivre lo sa ki zot in dir zot pou fer? Eski District Council i vreman en nesesite? Eski District Council ti merit ganny formen le 13 Zilyet 2018? Bonswar, randevou semenn prosenn.